Dobry. Dzisiaj tak niestandardowym takim tutaj, jakby to powiedzieć, z angielskiego jest takie słowo setting, ale chciałbym go uniknąć jednak takim, widać tam ten mój burdlik w izbie, bajzel, jakiś farfocel, także sorry, ale wiem, że jakoś może będę tak tutaj, nie będę patrzył cały czas na was, tylko czasem mi się zdarzy kuknąć też tu, bo tutaj jest mój monitor i tu na nim widzę cały podgląd tu jest. Także może jakoś w sensie wideo jest nie najlepsza, ale włączacie adblocka, także jest taka, na jaką mnie stać. A dzisiaj, jak mówi tytuł, będzie tak trochę bardziej niestandardowo jak zawsze i trochę poważniej w sensie tematu, jaki będzie poruszony. Jak już głosi temat, że generalnie o co chodzi z tym Śląskiem. I tutaj chciałbym parę takich rzeczy wyjaśnić, które może wielu z was, którzy nie mieszkają na Śląsku, nie są Ślązakami, albo o Śląsku wiedzą niewiele, albo nic, to ja bym chciał wam parę informacji takich przybliżyć, albo przynajmniej powiedzieć, jak one wyglądają, jak to wygląda według mnie, bo ja od razu mówię, że ja nie jestem specjalistą, to, że na YouTubie się odważyłem gadać po śląsku, to jeszcze nie znaczy, że jestem specjalistą od śląskiej historii, kultury i w ogóle znawcą i majstrem, tylko zwykłym takim szarym hopkiem, który coś tam wiedzy na ten temat, pomimo największą wiedzę czerpał z życia, bo urodziłem się i całe życie spędziłem tutaj w Bytomiu. I też trochę wiedzy takiej książkowej właśnie oprócz tej z życia przyswoiłem i może nawet całkiem dużo i myślę, że może się na jakiejś płaszczyźnie z wami mi uda podzielić nią właśnie, przy okazji tego, że mam okazję pogadać, a te materiały są takie dobre, wdzięczne, bo nie trzeba ich w zasadzie montować w ogóle, także to jest bardzo okej, że ja gadam, wysłuchacie, a mimo wszystko nie chcę się robić tych vlogów, nie będę tutaj z imienia i pseudonimu na YouTubie wymieniał, ale że wiecie, hej, siemanko, witam was i cięcie, nie chcę mi się takich fokusów robić, bo jestem leniwy i to mi się nie podoba, także takie jest moje zapatrywanie, także na początku chciałbym temat poruszyć, może zaraz pewnie zachrypnę, śląskiej gotki, czyli tej mowy, którą ja się porozumiewam na filmach, którą zapewne wielu z was pierwszy raz na YouTubach albo i w ogóle w życiu usłyszało na filmie typu Battlefield 3 Aftermath im Oberschlesien albo Call of Duty Szpila Kerowonio. To są w ogóle filmy, gdzie ilość mowy śląskiej jest taka jak w tych kabaretach. Nigdy nie wiem, jak ten kabaret się nazywa, ten tam, co jest Wesele w Kanie Galilejskiej i tak dalej. To nie były filmy po śląsku, jak chodzi o materię śląskości, to mi za te filmy jest strasznie wstyd, bo mowy śląskiej tam nie było żadnej w zasadzie, tak jak ona wygląda. To były filmy w ogóle zrobione, jak to się mówi w dzisiejszych czasach, typowo dla beki i nie miałem pojęcia, że to się tak skończy, jak się skończyło. Także tam skalałem własne gniazdo i własną kulturę tymi słowami, tą mową, jaką tam się posłużyłem, ale nikt nie jest doskonały. Także poruszając ten temat, bo często ja czy to na live'ach, czy na YouTubie gdzieś, czy na Facebooku czytam komentarze o gwarze śląskiej i wiem, że jest ten taki odwieczny spór, czy to jest język, czy to jest gwara i pomimo, że technicznie jest chyba takie coś jak Rada Języka Polskiego, czy coś takiego, nie nadało śląskiej mowie statusu języka, jak to na przykład zostało zrobione wobec mowy kaszubskiej, która językiem już jest uznana, co uważam za niesprawiedliwe, ale do tego za moment. To ja jestem studentem filologii, może nie polskiej ani śląskiej, nie ma niestety filologii śląskiej i mogę na tym etapie wiedzy powiedzieć, że z filologicznego punktu widzenia jest wiele kryteriów, które wyróżniają, czy coś jest językiem, dialektem, gwarą, etnolektem, idiolektem i tak dalej, żargonem, nie wchodźmy tutaj w detale. To śląsko-gotka, czy tam śląska mowa, spełnia najważniejsze kryterium, które uprawnia ją do bycia osobnym językiem, a nie tylko dialektem jakiegoś języka, w tym przypadku języka polskiego. I tym kryterium jest to, że ta mowa
jest zrozumiała dla mieszkańców, można się nią porozumieć na terenie danego kraju, jest zrozumiała dla innych mieszkańców. Śląska mowa nie spełnia tego kryterium. Śląska mowa nie jest zrozumiała dla mieszkańców Krakowa, nie jest zrozumiała dla mieszkańców Poznania, nie jest zrozumiała dla mieszkańców Warszawy, Białegostoku, Gdańska, Lublina czy Kielc, czy innych miejscowości poza Śląskiem. Niestety przestaje być też zrozumiała wewnątrz tutaj ziemi górnośląskiej i to już jest fakt bardzo smutny, ale do tego jeszcze przejdziemy. Także to tworzy, wedle tego kryterium mowa śląska jest językiem osobnym, bo jak pojedziemy do Warszawy i pójdziemy do sklepu i powiemy, dobry, ja bych chciał tak szczyżymły i tako wiecie, trochę tłustego. Nie zostaniecie zrozumieni. Nie wiedzą warszawiacy, co to są szczyżymły, nie wiedzą, co to jest tłuste. Jak jeszcze byście powiedzieli, że chcecie tako mało cwibla i trochę łoberiby, bo będziecie ważyć zupa, albo na zołza do zowieziny, no to już w ogóle głowa mała, nie? Także wedle tego kryterium mowa śląska jest językiem, ja osobiście za językiem uważam, a jeżeli już ktoś za język jej nie uważa, to na pewno nie można jej nazwać gwarą, bo można ją nazwać dialektem, który dzieli się na gwary poszczególne, bo jeszcze 70 lat temu można było po gwarze śląskiej mowy rozpoznać, czy ktoś jest z Bytomia, z Cidrów, ze Świąn, z Siemców, z Chorzowa Starego, z okolic Opolszczyzny, to jeszcze można dzisiaj łatwo zauważyć, tam jest to charakterystyczne, oprócz mazurzenia, to na przykład ją widzą zamiast ją widza i tak dalej. To ktoś, kto ma jakieś rozdanie w temacie, myśli, że wie, o co mi chodzi. I po prostu nie można nazwać gwarą mowy śląskiej. Można na przykład powiedzieć, że ty mówisz gwarą dialektu śląskiego, jak ktoś już nie uznaje po prostu wariantu, że język śląski że język śląski jest językiem, że mowa śląska jest językiem, za który ja ją osobiście uważam i myślę, że prędzej czy później mam taką szczerą nadzieję, że mowa śląska za język zostanie technicznie uznana tak jak mowa kaszubska, bo po prostu uważam, że to jest jedyna możliwość, żeby nasza śląska mowa przetrwała po prostu jako język przekazywany gdzieś z pokolenia na pokolenie, bo jeżeli to się nie stanie, jeżeli nie zostanie uznana za oficjalny język, to ona po prostu gdzieś zginie, i przepadnie i bezpowrotnie, bo na Śląsku już od dłuższego czasu rodzą się pokolenia ludzi, którzy tej mowy nie znają kompletnie i nie są oprócz tego zainteresowani totalnie historią Śląska i własnego miejsca, gdzie żyją. I tak trochę zboczę tylko w jednym momencie na temat, który zawsze mnie po prostu dostaje takich żył i tak mi sam łazi grdylo. Jak o tym mówię, po prostu nie ma kompletnie, polska edukacja nie przewiduje czegoś takiego jak edukacja regionalna. Za Niemca, czyli przed II wojną światową, nie wiem jak to było na całym Śląsku. Wiem na pewno, że w dużej części Śląska, w niemieckich szkołach, było coś takiego, co prawdopodobnie nazywało się Heimatgeschichte. Czyli po prostu, i było tego mniej więcej 2-3 godziny tygodniowo, że dzieci w szkole już podstawowej były uczone historii swojego Heimatu, czyli słowa, które do śląskiej mowy przeszły z języka niemieckiego, bardzo pięknego słowa, które nie ma odpowiednika w języku polskim i które jest proste i krótkie i bardzo zwięzłe, konkretne, takie śląskie, a jednocześnie bardzo obejmuje szeroki zakres jakby pojęć. Heimat to jest właśnie ta najbliżej temu, po polsku mówiąc, do małej ojczyzny, czyli tego, co jest tutaj do mnie najważniejsze, skąd ja jestem i co jest dla mnie istotne niezależnie w obrębie jakich granic jakiego kraju się znajduję, bo ja jestem stąd i to jest moje i to jest do mnie najważniejsze i w tym jednym zdaniu zawarta jest właśnie genialność mowy śląskiej, która potrafi w jednym krótkim słowie, brzmiącym czasem dla ludzi spoza Śląska może surowo, brutalnie jakoś tak, zawrzeć naprawdę dużą ilość różnych emocji, różnych znaczeń. I to jest piękne. I tam dzieci uczyły się tego i znały bardzo dobrze historię swoją tutaj, Górnego Śląska. Nie wypowiadam się na temat Śląska Dolnego, nie mam rozeznania w tym temacie, także nie robię się specjalistą. Mam nadzieję, że jeśli chodzi o materię Górnego Śląska, też nie robię się specjalistą, bo jak już mówiłem, nim nie jestem.
po prostu wiedziały, gdzie żyją i znały historię swojej ziemi, a oprócz tego znały historię Niemiec. Mówię tutaj w dalszym ciągu o dzieciach, które uczęszczały do szkół niemieckich, znały historię Europy. Były o wiele lepiej na tym tle wykształcone niż dzisiaj, bo dzisiaj dziecko uczęszczające do szkoły uczy się historii polskiej, mniej więcej od chrztu do czasów współczesnych. Uczy się o Śląsku do momentu, aż król polski w XIV wieku Śląska się zrzeka i tam jest cięcie i historia Śląska się kończy. I ona się gdzieś tam przewija momentami, w momencie napomknięcia o wojnach śląskich i tak dalej, ale to są epizody marginalne i to jest złe i to jest niedobre, bo dziecko w szkole uczy się o gdzieś tam ukraińskich stepach akermańskich i terenach dzisiejszej Litwy, Białorusi i Ukrainy. I te tematy są wałkowane i ciśnięte ludziom do głowy i tego się uczy dziecko w Bytomiu, którym się wychowało i na którym żyje. I to dziecko wie, co się działo 500 lat temu na dzisiejszej Ukrainie, odległej o setki kilometrów, a nie wie, co się działo na terenie jego domu, jego ojczyzny małej, z której pochodzi, nie wie, co się działo w miejscu, w którym one żyje. No i jeżeli ktoś myśli, że w tym jest coś dobrego, to ja po prostu widzę w tym, same negatywne strony. Już nie drążmy tematu. W ogóle ciekaw jestem waszych opinii. Jak wy to widzicie? Czy bylibyście za taką właśnie edukacją regionalną, czy takim chociaż jakimś zwiększeniem, powiedzmy, nacisku na poruszanie tej historii właśnie, która jest historią bardzo wielu ludzi obecnie żyjących w Polsce, które się nie porusza w zasadzie w ogóle, bo po to jest, po to tam na dole macie te komentarze, żeby się wypowiedzieć. Ja pragnę waszej dyskusji, chcę z wami rozmawiać. Bardzo lubię, jak ktoś pisze swoje opinie, jakieś dłuższe, jak widzę, jak ktoś wali takie epitafia, to nie stwierdzam too long didn't read, tylko czytam, bo bardzo cenię waszą opinię, tak mi się przynajmniej zdaje i nie zawsze na wasze komentarze odpowiadam, ale zawsze wszystkie wasze komentarze czytam i bardzo chętnie z wami wchodzę w dyskusję i bardzo chętnie do tej dyskusji się dołączę i namawiam do tej dyskusji zawiązywania. Kulturalnej, mądrej, wyważonej dyskusji. Aż się zachrypłem. Ile mam czasu? 12 minut przeszło. Dobra, nie chcę was też zamęczać, ale myślę, że może mówię rzeczy... Staram się mówić tak po śląsku mimo wszystko. Prosto to, co mi na sercu leży, nie jakoś tam naokoło, jak to się sam godo, fakty. Kolejny fakt. Ludzie mnie często pytają, bo ty to się tak czujesz bardziej Niemcem, czy Polakiem, czy tak... o co tu chodzi tutaj? Dlaczego tutaj jest ta taka... Ktoś to gdzieś kiedyś przeczytałem, nazwał labilna świadomość narodowa. Ja też nie wiedziałem, o co chodzi. Wklepcie w Google labilna i jeżeli wiedziałeś, to propsy dla ciebie, jesteś super mądry. Ja nie wiedziałem, co jest labilna świadomość narodowa. Już wiem. I to określenie jest bardzo według mnie nacechowane negatywnie, bo labilna świadomość narodowa to znaczy ktoś, kto jest taką chorągiewką na wietrze, czyli tak się ustawi, jak wiatr zawieje. Raz za Niemcami, raz za Polską, tak, gdzie więcej mu dadzą, gdzie mu lepiej. Nie patrzyłbym tak na to, bo naprawdę ja wiem, że to jest osobom spoza Śląska ciężkie do po prostu zrozumienia. I to tworzy większość konfliktów, a bez zrozumienia tutaj naszej ziemi i historii nie można zacząć w ogóle dyskusji. Podam wam, chciałbym to zakończyć i podsumować, jak zacząłem tak skończyć krótkim przykładem. Moje miasto, Bytom, miasto, którego początki sięgają już XI wieku, miasto starsze od Gdańska i Krakowa, kiedy Bolesław Chrobry postawił gród na wzgórzu Małygorzatki. Ten Bytom został doszczętnie spalony przez Tatarów, potem odbudowany na prawie niemieckim. Miasto, które przez przeszło 7 wieków nie miało żadnej łączności z Polską. Ludność tego miasta była zarówno pochodzenia, i nie mówię tutaj o pochodzeniu polskim i niemieckim, bo mowa w ogóle według mnie o pochodzeniu polskim, niemieckim, czeskim i tak dalej, mówiąc o temacie Śląska, jest bez sensu kompletnie. Możemy w tym momencie ewentualnie mówić o pochodzeniu germańskim i słowiańskim, powiedzmy. Chociaż i tak w ogóle nie wiem, jaki jest sens w dzisiejszych czasach określać się, że ktoś jest Germaninem, a ktoś jest Słowianinem. Ludność europejska jest tak wymieszana, że ktoś, kto jest Polakiem z dziada, pradziada, może się okazać, że 6 pokoleń temu miał Niemców, którzy do Polski przybyli z Nadrenii na przykład i tu się osiedlili. Może ma w przodkach Żydów, nie wiem, Tatarów. Nie wiadomo.
tego po prostu można sobie zrobić badania genetyczne, tam genu R1A słowiańskiego, czy jak on tam wygląda, i sobie zbadać, skąd pochodzili przodkowie. Jak już ktoś tak musi to konkretnie wiedzieć, to można to zrobić tak, ale tego nie robiąc, nie jesteśmy w stanie po prostu do tego dojść, bo jak wiadomo, szczególnie na terenie Polski ludzie różnych narodowości i pochodzenia mieszali się bardzo. W Polsce są duże wpływy właśnie osadników niemieckich, niderlandzkich, z dzisiejszej Holandii, Belgii. W Polsce w XVI wieku żyło około 100 000 Szkotów. Już nie wspomnę o gwałtach dokonanych przez wojny i momenty zaborów. Mówię teraz o Polsce, nie o Śląsku, bo Śląsk pod zaborem nigdy nie był. Przez Prusaków, Niemców, Szwedów, Ruskich. Nie określałbym się po prostu jakimś pochodzeniem, kategorią rasową typu Słowianin, Germanin, Celt. Rozumiem poczuwanie się do jakiegoś dziedzictwa wywodzącego się z tego jakby pochodzenia, ale jakieś nacjonalistyczne gadki na tym tle według mnie są kompletnie bez sensu. Także wracając już do Bytomia, bo odbiegłem bardzo. Tutaj mieszkali ludzie pochodzenia zarówno germańskiego, jak i słowiańskiego. Żyli tutaj ludzie, można sobie sprawdzić na internecie, jeszcze przed wojną, w latach 30., których nazwiska brzmiały na przykład Cebula, Przyszkowski, Nowak, Kowalski, Sikorski. Czy te nazwiska brzmią wam, niemiecko? Nie bardzo. Można by nawet powiedzieć, że brzmią typowo, powiedzmy, polsko. A pomimo to byli ludzie, którzy urodzili się w niemieckim mieście. Urodzili się w niemieckim mieście, od małego byli wychowani w kulturze niemieckiej, mówili po niemiecku i często w Polsce w życiu nie byli. Pomimo, że Bytom jest sytuacją, widzicie, tam jest mapa Bytomia, widzicie te granice? Bytom był ewenement na skalę europejską, miasto z 3 stron otoczone obcym państwem, z 3 stron otoczone polską granicą, z Niemcami łączność tylko jedną linią kolejową. Naprawdę warto tą historię zgłębić, historię Bytomia dla ludzi, którzy jakoś Śląskiem bardziej się interesują. Także po prostu tak wyglądały tutaj kwestie poczuwania się ludności. Tutaj w niemieckim Bytomiu w ogóle to jest taka śląska rzecz. Ludzie nie mieli za bardzo czasów na jakiś nacjonalizm typu ja jestem Polakiem, ja jestem Niemcem. Po prostu tutaj wartością była praca, dom, chałupa, ponbucek i robota. I uczciwa, ciężka praca i godne życie było tu wartością, a nie jakiś nacjonalizm. I tak było zawsze. Potem rok 19, 20, 21, powstania śląskie, agitacja propolska, proniemiecka. Potem narodziny nazizmu w Niemczech. To są te momenty, które tutaj narobiły największego bajzlu i przez które niektóre, tak jakby ich konsekwencje ciągną się do dzisiaj przez niektóre te właśnie wydarzenia cierpimy. Także tak to właśnie wyglądało. Jak już potem doszło do tego jakiegoś określenia siebie, to tutaj kto żył, to już czy ktoś określił się Niemcem, Polakiem, Czechem, nie wiem, Polakiem Niemcem, Ślązakiem Polakiem, tylko Ślązakiem, to już naprawdę zależało tylko i wyłącznie od tego, jak ktoś siebie postrzegał i od niczego innego. I tak tutaj zawsze było. I to jest po prostu klucz do zrozumienia mentalności Ślązaka, że to jest człowiek, który żył już w granicach Polski, a nawet sięgając dalej, państwa wielkomorawskiego, Czech, Polski, czyli państwa Piastów, Prus, Austrii, Niemiec, znowu Polski. I to ukształtowało właśnie wyjątkową naprawdę na skalę europejską mentalność człowieka tej ziemi Ślązaka, na którego wpływ miał właśnie tyle kultur, bo i czewska, morawska kultura, i kultura niemiecka, pruska, austriacka, i kultura polska. Czyli można powiedzieć, że Ślązak to jest taki prawdziwie europejski człowiek, co znajduje też tutaj odzwierciedlenie w mowie śląskiej, gdzie mamy na przykład słowa powiedzmy jak, nie wiem, zopaska, ino. To są przykłady typowo właśnie warsztat, czy też niemiecki odpowiednik Werkstella. Typowe zabytki staropolskiego języka, którego już w języku współczesnym polskim nie istnieje. Mamy słowa jak strom, płytsam,
dej pozór, z mowy czeskiej. Mamy tutaj stare niemieckie słowa z niemieckiego dialektu języka, ze śląskiego dialekta języka niemieckiego, jak Elwer, Nudelkula, Rzymła. Wiecie, skąd pochodzi słowo Rzymła? Nie znajdziecie żadnego słowa w języku niemieckim, które jest jakby, powiedzmy, z którego wywodzi się to słowo, bo słowo Rzymła pochodzi ze starego słowa śląskiego dialektu języka niemieckiego zemlał, które potem jakoś w mowie potocznej przekształciło się na ten właśnie dialekt, język słowiański, z którego narodziła się Rzymła. Także to jest naprawdę język, ja bym nazwał osobiście mowę śląską najbardziej europejskim językiem, bo łączy naprawdę w sobie tutaj, to jest ten środek, tutaj widać i czuć ten środek Europy, ten wpływ właśnie trzech tych głównie zachodnich kultur, które tą mowę i mentalność tego tutaj śląskiego człowieka ukształtowały. I mam nadzieję, że ja w tym momencie jakoś przynajmniej trochę wam przybliżyłem to, jak to wygląda ten temat pochodzenia, a jeszcze może cofnijmy się, jak chodzi o pochodzenie Ślązaków. Często widzę gdzieś tam takie wpisy pod różnymi filmami, że przecież Ślązacy pochodzą od Ślężan, od słowiańskiego plemienia, a Niemcy to najeźdźcy i grabieżcy. Hola, hola, pomału. Tutaj na tych ziemiach na początku żyli Celtowie, potem Germanie. Po Celtach do dzisiaj na Górze Świętej Anny, czyli Annabergu, są materialne świadectwa ich tutaj bytności, czyli jakieś tam pomniki, wyobrażenia zwierząt, jakieś tam wytwory na ten czas dzisiejszy, na dzisiejszy moment prymitywne wytwory ich kultury, a Słowianie przytargali sam dopiero w V-VI wieku. Także, a podczas wędrówki ludów niemożliwe jest, że wszystkie ludy, jakie tu były, po prostu wszystkie co do jednego osobnika stąd wypełzły. Na pewno duża grupa ludzi tutaj została pochodzenia celtyckiego, germańskiego, zasymilowała się z żywiołem słowiańskim, także przestrzegam przed tym słowiańskim nacjonalizmem, bo to już momentami ociera się o panslawizm, przed którym przestrzegam bardzo, bardzo. Bo ja już nie będę poruszał tematów na ten temat, co po prostu przychodzi mi do głowy, jak ja czytam o bratnim narodzie słowiańskim, rosyjskim i bratniej słowiańskiej duszy. No, ale to już moja sprawa, na ten temat nie wchodźmy. Bo to nie o tym mowa. Mam nadzieję, że coś wam przybliżyłem, że coś trochę się dowiedzieliście. Zachęcam was bardzo serdecznie do dyskusji na dole w komentarzach. Zachęcam do kłócenia się. Mam nadzieję, że nie będziemy się zgadzać, bo wtedy są najlepsze dyskusje. Ale niech ta dyskusja będzie kulturalna. Nie wyzywajmy się od Szwabów, Goroli i tak dalej, Germańców, słowiańskich świń i tak dalej, bo to się zdarza często, a wykształcony, odczytany człowiek kultury zachodniej ze środka Europy tak nie rozmawia. I mam nadzieję, że dobrnęliście do tego momentu tego vloga. Jak tak, to gratuluję ci, potencjalny widzu, i zachęcam do dyskusji. I co? I może spuentuję takim ładnym hasłem, kim jest Ślązak, według mnie, czyli Definition of Silesian by Niklaus. Ślązak to jest człowiek, który tutaj żyje i tą ziemię kocha, i kocha tą kulturę, wszystko co się z nią łączy i nie zamieniłby tego na nic innego. I to jest dla mnie definicja Ślązaka, Górnoślązaka. To by było tyle ode mnie. Jak to się sam pado, pysk, chowcie się, patrzcie tam jako i niech wam się darzy. I patrzcie jaką mam gryfno treska.